Halo guys, hari ini seperti biasa ya. Thank you guys yang udah subscribe channelku ya ini. Thank you bet udah 514 subscriber. Dan untuk kalian yang udah subscribe terima kasih. Coba mari kita lihat bareng-bareng ya ini Risis. Di sini untuk short terpopulernya ini tapi ini cukup lah ya. Di sini oke, ini gendernya dan geografi. Oke. Ini untuk ini tambah plus. Coba di sini short 336 sekarang 0 subscriber. Ini pas aku ya bulan Agustus. Di sini aku voice cat reveal atau ke suara asliku ini tanpa perlu ada suara apa-apa lagi. Nah tuh udah nambah tuh mana nih? Ini udah nambah tuh 515. Kalian jangan lupa subscribe bestiku juga ya, yang ini ya Alfi nih ya, ini kan subscribe aja guys ya Alfi ya, saya itu bestiku yang terbaik ya, besti ini ya Alfi. Kalau lupa subscribe channel ini juga ya Alfi, itu bahkan saya bukan besti aku ya, ini besti aku. Dan jangan lupa subscribe channelku juga nih. Senang banget. Oke, thank you guys, tuh udah nambah lagi tuh 517. Ya, terima kasih guys yang udah subscribe channel aku, dan aku nanti mungkin kalau udah berapa subscribe ya aku akan face reveal. Tapi sebanyak-banyaknya aja kalian subscribe ini channelku ya. Kalian ya udah, see you in the next video guys. Goodbye.